Nwng hinkhe 24 tarik January Saraswati Puja ni dino girlfriend twi guri mano horni 10:30 somoi rogo. Buino khe mitha aro haino tatal kok buino khe sini. Bo bisi rogo sara bo. Dokhin Dui Banda no hoite bini karjokorta no nukjago. Holibairi thwngmani 10:30 somoi Saraswati Puja ni dino. Taklaini Saraswati na na? Taklaini Saraswati Puja. Taklaini Saraswati Puja se? Abo chini thani footage tongo. Omo bai khe chwng bai khe. Aboni bo le aswk khe phalnani kwrwng. Bo borokno si romwi phalnani twlang thang. MDC chwng hai MDC no si bo phalwi romwi phalnani twi. Sabo wngkha na sara wngkhe swrai swrai khe ni. Pura rajyo ni borok jotono sio. I haste ni borok bono siya kwrwi. Baksa si khe, baksa Negro hino. Baksa chibuk si hai. Negro. Negro hino. Baksa chibuk si hai. Chibuk si hai bo. Kosom hini hino. Aro baksa tam hin. Baksa hino. Phiya ladi kuno Negro tongma tak jema kan phur kapur. Bini MDC 5 bosor ni beton 30 lakh si. Hargari kaisa dam di 25 lakh choli. Bo buroni. Ani proshno. Buroni rang bai MDC rok nok kwrak tong. Buroni rang bai MDC rok iPhone bebohar khai. Buroni rang bai aswk dami dami poshak bebohar khlai. Buroni rang bai MDC rok Shillong guri, Delhi guri, Kolkata guri, Switzerland guri. Norok aswk sitwtwi tangwi inquiry khlaiya khe sir. Inquiry. Jehetu nwng khomota tongo tabuk. Inquiry cholinai. Inquiry 100 bar cholinai. Somoini opekha. Khe tini nwng chini Horjlai TV ni bwkhaktwi chini lukurokno sai rwsidi. Tini bui jeswk phano personal attack khaitwtwk, tini hoi ta tei kebono khaiya hinwi sir. Bui chikon kha ang chikon ya. Naidi. Chwng bwkha kotor chwng sai mano. Personal attack bo le khlai tongkha hwnkhe. Bo ang ha rukhi kita, rukhi kita, rukhi kita, ang thwinani se bari thangkha. Ang bai khe oro, ang le bai khe dulsa bang khibiya. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, haino hai lamsok phiro norokno Horjlai TV o. Sal brum brum no chwng chini Horjlai TV ni bwkhaktwi norokno chini Tripura hasteni dal bidal thwngrwng hapangni adong songni je uansukmung, wngya khe ba bongni je ideology rokno phunuknani bagwi chwng chaitogwi omo hai mangpli tubui phaio. Tini bo omo haino tei kaisa mangpli nokni bwskango chwng tubuna bagwi phai phio kha. Hwnkhe norok nugwi no mankha na chini, ani je yak se saito chini borom gwnang khoroksa achukjak. Kha khlaio kwtal khai to kebono tei chini Tripura hasteni lukurokno sinimung rina nangya hinwi, tabo phano chwng chini bwkhaktwi sinimung riwano. Bo wngkha chini je TTAADC Council ni borom gwnang khoroksa member, wngya khe ba 22 Kathalia Mirza Rajapur je ADC constituency tongmani o jagani borom gwnang MDC chini sir Poddo Lochon Tripura. Hwnkhe sir no puila no lamsogo chini Horjlai TV ni mangpli o. Khulumkha jotono no, jotono ni khakchangma hamjakma tei jotono hambai. Bahai tong sagra di sir? Kaham tong. Tabuk to Chongmari to sampakha norok, je Chongmari jaga bataio, o Chongmari tongnani bagwi sampawi tongkha sir. Khe o jaga bwchangwi jotoni puila swngmung nono. Phainai Chongmari o, jehetu nwng to thanai bo kwplai wngjak, o jaga o bwchawi nwng o phainai Chongmari o bomo hai result khainani puila kha ka nini? Joto haste haphangni joto takhuk tei bukhuk songno Happy Holi ni jotono no shubhechha, Bosonto Utsob. Jotono kha kaham yapharo, asa khlai norok jotono kaham. Ebong jara Horjlai TV nai tongnai, haini hai bono ang teibo haini hai pai pai hambai yapharo. Kok wngkha, onek media rokno phainai chuno ekta kok swngo, agami 2026 ADC election no bumtwi hai wngnai. Chwng 2021 o MDC wngkha. Chwng BJP ni wngwi MDC wngkha, kintu ADC o Tipra Motha ni sorkar si ADC haphango phaisio. Hwnkhe BJP ni MDC rok jesuk je kono borokni somosya no tlangwi nai Tipra Motha ADC ni EM rok thani thangkha hinkhe, zonal sub zonal thangkha hinkhe, BJP ni MDC rokni kok no khnawi nai samung tangya. Borokni no zonal chairman, sub zonal chairman, VC ni chairman tongo, borok borokni yaktwi samung tango. Hakhe 2021 o chwng MDC ongkha jara BJP ni MDC rok, kintu ADC haphangni pokho twi theke chwng borokno seba khlainani bagwi mungsa bo chwng subida manliya. Othocho ang simani mote je je kendro painai o kendro bo bono samung tangnai. Sorkar nini ani kwrwi, sorkar wngkha niropekho. Kintu abo bo gonotontro ain abo ekta kendro o MDC no sungyawi borok pokhopati khlainai zonal chairman, sub zonal chairman, VC chairman borok sob somoi borok pokhopati khlai, borok borok mote khlainai borok samung tango. Phiya ba norok politically khe alliance aba? Naidi, chwng tak phano sorkaro se chwng, rajya sorkaro se chwng, election ni pore se chwng tabuk jot tong borok se phai hap phai. Kintu ADC o sorkar chwng jot ya. Ar rajniti bo chwng ek ya. Rajniti jani ja rajniti khlai chwng sorkaro simi ek. Hinkhe 2021 o khomota phai phuru Tipra Motha je je kok sai khomota phaikha, aaj 5 bosoro kaisa protishruti bo borok palon khai manliya, jonogonni hamkrai samung rwi manya. Ar chwng jara BJP ni MDC tongnai rok, chwng sara bosor no chwng borok bai tongo, ebong rajya sorkarni marphot theke chwng onek jagao rastaghat theke suru khlainai sohojogita nai, rajya sorkarni sohojogita nainai, rastaghat, twi ni bebostha, nong ni bebostha, latrine ni bebostha, toilet ni bebostha, je sorkar je borokni je nangmani bebostha no chwng bibhinno bhabe school o sepsap chwng kintu rwi tongo, chwng sob somoi borok bai jogajog tongo. Ar abono rwna thang tini chwng rajya sorkar, jehetu rajya chini BJP sorkar ba, chwng rajya sorkar ni pokho theke chwng omo hai develop khlai tongo. Chwng khali election phaikhe simi chwng borok gandara thango, election kwrwi bo chwng borok gandara thango. Karon je nwng je kaisa tak kok swngmani, bibhinno manwi tak bagwi tongo. Ang nok sai mankha bibhinno social media ni madhyome, print media ni madhyome, electronic media ni madhyome, khobor ni kagoj ni madhyome norok sai mankha je ang 1 bosor dhore bai, 1 bosor romwi Durga Puja ni onek swkang ni hoito ang borokno ani jesuk je phari mansak ani MDC honorarium je hammani rok bai, ebong tamni nini tai kisu MDC fund ni rang bai rignai. Rignai besi ya, jebo 20,000 rignai ruthene 7,000, 7 theke 8,000 rignai ang MDC fund ni rang bai ang khlai mankha. To abo hai manwi rok ang Durga Puja ni swkang no hoite ang bagwi tongo, borokno jesuk je phari mansak. Kintu ang jokhon rignai bakphuru, ri bakphuru, sari duti bakphuru, kombol bakphuru, Sintex bakphuru, gola bakphuru, cricket ni thwngjaknai manwi bakphuru, aphuru pani kendro ni borok sara Tripura rajyo ni borok social media o onek bhabe hamya sitra comment khai. Abo bai de Tiprasa mwthangjaknai phun, abo bai de Tiprasa thangnai phun, vote ni bwskango borokno thokongmani phun, abo hai bibhinno bhabe social media o comment phaio. Asole o comment khainai rok sabo ang uansuk naiba, borok rubber tapper, othoba buma buphani upore chawi ni nogo samung kwrwi haino rogwi tongo, othoba tablet khur, othoba nesa khur, borok hamya borok rok. Abo hai borok comment khai sitra sitra. Hwnkhe tabuk kintu ano surungoi tabuk sara Tripura rajyo Tipra Motha sorkarni madhyome 18 koti taka den ang je khnamani mote khorcho khlainai, chwrairokni thwngjaknai cricket ni bat ball theke suru khlai, rignai theke suru khlainai, kombol theke suru khlainai, khutung theke suru khlainai, tabuk sorkarni puisa bai tabuk borokno bagwi tongo. Abo bo sorkarni niyom mani oiya. Tipra Mothani direct neta rok, direct jonosabha khlainai ekdom Tipra Mothani banner kainwi sorkarni manwi list kala khlainai borok abo hai baglai. Ar kuno somoi borok khogoi bo baglai tongo horo. Horo rogwi bo borok khogoi baglai tongo siya tike chupchap. Abo hai rok bo khnao ta. Hwnkhe ang bakphuru hwnkhe borok nai mwnwio. Tabuk borok rignai khutong bakphuru hwnkhe borokno sabo nai mwnwinai. Borok no abono borok uansukwi nai ta. Norokno tak tamoni bagwi bakna nangkha. Ang borokno dhonnobad jananai je ano surungwi ani no copy khlainai borok tak bangmani bagwi. Borok to jamano jora twi mankha. 5 bosor to borok lutrai chakhano. 5 bosor borokni lutrasni tai sima kwrwi. I 5 bosor borok o onnano sorkar, onnano party neta rok CPM Congress ni amolni somoi chamani khe khnajak phun, chakum, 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 chakum wng phun. Tipra Motha neta rok chamani khe khnaya phun. Waise guluk sa se mono kibu da. Aro tai bukhuk pan pomoi tongnai jati, ulo ostai pan mono hornai jati. Mui de bek jemon, mui mono gya de. Thik obo hai se, Tipra Motha rokni neta chamani. Guluk sa mono hornai tai sobda sobda twi kha. Mane aswk khe speed khe chalai tongo, aswk khe speed chalai tongo. Abo proman bo manjago. Je jaga tak borok khutung bagwi tongmani. Khutung kesi 900 taka de bwswk khe pai tongo, bazar to 400 500 kesi khutung. Cricket bat khungsa 2500, 3000 khe dora pai, bat kaisa 1200, 1300. Abo khutung paithani kelenkari, bat paithani kelenkari, kombol paithani kelenkari, ebong rubber ni smoke house khlaithani kelenkari, Khelengbar hospital tak phano paiya khu. 28 koti ni jaga 30 koti, 30 koti ni jaga 40 koti rang rwi tak bo paiya khu. Chakri nalai thani bo protekta jubok rok thani 500 taka khe form fill up ni bagwi nao hini aro bo kelenkari phun. He diba? Jebo jebo it khogwi phalwi cha phun. Er pore jebo jebo kuthwi ni bumungwi tamo beneficiary khlai cha phun. Abo hai mohan mohan bekti wngkha Tipra Motha neta ni dol. Abo hai tin char jon borok tongo je sobcheye besi dophano thokomnai, dophano tatal sawinai, bekti sarthono puron khainai, nijini choritrono puron mani. Ek wngkha masa wngkha, masa wngkha agi ugropontha wngwi ei Tripura rajyo bo. Wansa Tripura kokwi butharlai thwilai tanglai wngwi gonohotta khlainai. Borokno buthar tutai Tiprasani bagwi, jatini bagwi, hani bagwi hinwi ugropontha wngwi gonohottani lilani nayok. Ebong ugropontha hinwi bini jaga onek borok takhuk bukhuk bini bwsakang bwchaui khakla bo guli chakha bini logi tongnai rok. Sabo wngna abo saida mano lukurok. Sai mano ke obo hai borok rok dophano nosto khlainai, jatino nosto khlainai, o borokni jaroi tini onek borok thwikha, onek ma pha bini bwsano kwmarjakha, onek bwrwi bini bwsaino kwmarjakha, onek bwsa bini buphano kwmarjakha, onek takhuk bini takhukno kwmarjakha. Lak last e diye khe tamo wngkha, bomtwi hai borok rok se tabuk jonodara seba khlainai. Tai masa tongo, tai masa tongo, bobo haino hai. Abo, bobo choba khlainai dophani bagwi, hani bagwi hinwi, bobo haino hai bolongo habwinai. Onek borokno satok pitok khlaikha. Wansa Tipra tonglai mani danga khlainai. Tupi rok thuptwrwi tongma nugo, chosma rok, mokol bo kaham khe nukthai ya, khanai bo phusi phasak ba. Erpore, bo sitak dophani bagwi kok kotor kotor sao, je borok buini songsar nosto khlai rwkha, buini bwrwino jur khe segwi nakha. A bwrwino namo naiya, a bini bwsajwkno puitano nakha. Ka amtwi hai borok rok si tak dophani kok sai tongo khe ba. Abo kok gothok ba, gothok ya. Na, sir, aphuru to extremist wngkha borok bujiwi. Phiya ba tabuk borok swabhabik jibon kiphil phaikha, boni khe adhikar kwrwi. Ani adhikar 100 ba tongo. Ani kokno background to ma sanai. Ga amtwi hai ani kokno poriskar khlai di. Go ma sangkha bo tei ma sangkha bo. Tai ma sangkha tamo? Sara Tripura rajyoni hano thumwi twlangmani ha kwtharno. Dumburni hano thumwi twlangkha. Yang Chouddo Devta mondirni ha thumwi twlangkha. Tipraswari mani yathek yakungni ha twlangkha. Pilangni ha twlangkha. Sara Tripura rajyo bibhinno mondir tirtho sthanni hano thumwi twlangwi Delhi suti bolongo khibi kebikha. A suti bolong khimani ki proman tongo nini thani? Ake ha buru khibkha sa aboni proman no nung to tong nang thani ang sumani. A hano buru rwkhlai khibkha twlangmani to proman tongo. Buru khitar khe a proman to tong nini thani. Ang thani to kwrwi sa nung to saka ta. Ang thani bo kwrwi. Suti mani thaya tongo. Je phano khibi kha abo borok suti mani jaga no khibi kha khana ta ang hakino ma sao ta. Hinkhe eibabe tatal sawainai. 1.5 bosor bai si koti takani malik, tini dorja malik, JCB malik, JCB malik, tipper malik, Wagon gari malik, Bolero thaini gari malik, ice cream factory malik. Bujikha de? Aswk se oboidho sompoti tongo, sir. Ang sanai, ang sanai. Erpore nijini buphani bumung bai beneficiary samoi nake naiya, busu kwthwini bumung beneficiary samoi nago. Tei bo borok dok bising borok salai it khogwi phalwi chalai rasta rok bojak ya hinwi. Oste oste joto bairoknai, oste oste lukurok jotono sinai. Sai manano besi din somoi kwrwi. Mane nong thani joto proman tongo. Joto proman tongo hino, DM ni thani chwng kaisa sarogwi twi rwkha, DM tabuk action khai tongo, joto kisu no tojon tongnai. Tamni hinba, borok nai babe thokogoi, jati no thokogoi, emotional blackmail khlainai, raja ni bumungwi, ha ni bumungwi, party ni dopha ni bumungwi, omo hai khlaimani sobcheye besi chini Tiprasa rok bagwi no khoti. Ang tei kaisa kok sana naio. Tei kaisa kok wngkha tamo, je borok 1.5 bosor ni swkang, 2023 ni swkang, haino ta prai 2 bosor, 2.5 bosor, mane 2 bosor, 2.5 bosor ni swkang, Bondon Bru chini sumiya. A borok tabuk bahai khe o sompoti khlai kha bo. Bahai khe borok rang mani o sompoti khlai kha bo. Nwng sara din si dophani bagwi himwi tong khe, sara din bisi si jatini bagwi himwi tong khe, nwng salsa si bwthang mani kwrwi dopha jatini bagwi kok samani. Nwng o rang buro mankha? Ani proshno, o rang buro mankha nwng party no sanani ba? Nwng hinkhe 24 tarik January, Saraswati Puja ni dino girlfriend twi guri mano horni 10:30 ta somoi rogo. Buino khe mitha aro haino tatal kok twi khe sirinai. Bo bisi rogo sara bo. Ang Dokhin Duibanda no ite bini karjokorta no nukjago. Tholibari thangmani 10:30 ta somoi Saraswati Puja ni dino. Taklaini Saraswati na na? Taklaini Saraswati Puja. Taklaini Saraswati Puja se? Abo chini thani video footage footage tongo. Somo bai khe chwng viral khainani. Aboni bagwi ang sao, ang onek borokno nugo, nugo sip siwa, jeno nugwi bo tongo, bwsang gothibo tongo. Keno a dukandar, keno mangso dukandar, keno baje mal dukandar, ke sobji dukandar, keno twi dukandar, ke thanda dukandar, koi phatwi dukandar, bibinno mui kutung dukandar hinwi khwnago. Bo le aswk khe phalnani kwrwng, bo borokno si romwi phalnani twlang thango. MDC chwng hai MDC no si bo phalwi romwi bini phalnani twi phai. Sabo wngkha na sir, abo kisa swrai swrai khe nwng pura rajyoni borok jotono sio. I hasteni borok bono siya kwrwi. Baksa si khe baksa Negro hino. Baksa chibuk si Negro. Negro hino. Baksa chibuk si hai. Chibuk si hai bo. Kosom hini hino. Aro baksa tam hin. Baksa hino, phiya ladin phuro Negro tongma taksa ma kan phur kapung. Sengari bo aswk kaham khe kwrwi. Buji khe de. Bo taisini masa gono hotta de nayok. Bo khe chwla le sak le kuphur, chwla le naithok. Jodi khanai kolok hinkha hinkhe, khanai jodi kolok hinkha hinkhe bono chwla rok propose phansi khainai bo. Mane chwla le sak naithok, naithok, sak kuphur. Na, asa bo saman khorok chikon bwle. Hinkhe amo hai ma thamba bwrwi neta ni jaroi. Chini Maharaj belai khela si nuksokha. Belai khe Tipra Motha party chaya wngsokha. Tipra Motha o ma thamba bwrwi ni jaroi ses wngwi thangkha. Pura dongso wngwi thangkha. Bujikha de? O Tipra Motha chaya wngmani bagwi tamo norok jitinai ate hai kok ta. Chwng jitinani bibhinno logic tongo. Tripura rajyo BJP 28 ta seat o 28 ta no mane abo logic karon tongo. A karon no nang kisisa sai khna rono. 2021 o Tipra Motha ADC o phaimani karon tamo ang sano. Ek wngkha 2018 o i rajyo o 35 bosor je sason ni name suson khlaikha soirachari CPM ni dol. Je borok kubuni dophani borokno jaga rwkha o CPM ni mo sason. Sano swkang kisa tasing, tasing jaga kisa ma kisa. Ang kok nang sanai, ang kok nang sanai. Dirgho 35 bosor jabot jarwi borokno thokok 80% borokno. O CPM ni dolno mechenkha BJP ba IPFT 2018 o. 2018 o BJP bai IPFT khomota phaimani pore, jesuk je CPM ni cadre IPFT bai habwi nai, IPFT bai BJP no bulai rwkha. 3 bosor jabot bulaite, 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 bulaite 3 bosor jabot 2021 o BJP bai IPFT jut wngwi nai ADC election o lorai khlaikha, lorai khlaikha, bataikha. To dirgho 3 bosor bulaimani karonoi, jala jontroni karonoi, naisle jagwi nai kaisa ni kaisa party, BJP bai IPFT no naisle kha, IPFT BJP no naisle oi nai. 2021 ADC nirbachon o IPFT ni borok bo BJP o vote rwliya, BJP ni borok bo IPFT o vote rwliya. Je jaga BJP bwsakha, a jaga BJP ni borok IPFT vote rwliya. Je jaga IPFT bwsakha, a jaga BJP ni onek borok bujaknai, tokjaknai borok IPFT no vote rwliya. Hingke vote sabo mankha kwcharo? Vote mankha BJP ni borok bo Mothano no rwkha. IPFT ni borok bo Mothano no vote rwkha. Kaisa CPM ni borok bo IPFT no khibnani naisle jagwi nai, o je ging mechenjakmani 18 o. IPFT no naiseljagwi kaisa srenini borok bo bwsakno rwkha, Tipra Mothano rwkha. Hwnkhe Tipra Mothani koita positive wngkha? Tinta positive wngkha. Ekdike BJP rokbo Tipra Mothano rwkha kisu sreni. Kisu ongso IPFT bo rwkha Mothano. CPM bo Mothano rwkha. Abo kaisa karon. Tei kaisa karon wngkha, rajano taklai waisa nainai raja sao, raj poribarni borok. Tripura rajyo to Tiprasa rok khorok bwswk raja hwnkha hwnkhe 184 jon hinwi sao. Ani hisabo khe 185 jon. Bahai khe? Maharaj Pradyut Kishore no borok raja mani ya diba? Maharaj Pradyut Kishore no raja mani kha khe Maharaj Pradyut Kishore sob bwswk phai? Bwswk phai? 185. 185. Hai khe borok Maharaj no si badwi tongo hwnkha khe borok bahai khe raja no mani si? Hwnkhe ani hisabo khe Maharaj 185 jon raja. Maharaj no ADC ni CM nainani muchungmani. Aboni bagwi waisa naigrano Tipra Mothani sorkar hinwi borok, Tripura ni borok vote rwlaikha. Bujikha? Duita karon. Tai karon kaisa wngkha tamo? Sikla rok borok bujiya. Rwchapnai rok bo rwchapkha, jatini bagwi, dophani bagwi, Tipra Mothani bagwi. Artist rok bo somorthon khlaikha, buddhijibi rok bo somorthon khlaikha. Hai khe somorthon khlainai. Tai kaisa sikla rok tamo wngkha, vote ni dino hwnkha hwnkhe horni 3ta ni somoi bwchainai, vote center o thangbainai, 10ta ni swkang jesuk je Tipra Mothano hamjak tongnai borok 2100, joto vote rwi nogo kiphilwi phaibaikha. 10ta ni pore hwnkha khe bibhinno jaga Tipra Mothani chwrai rok BJP ni borokno lama kasui tongo. Aphuru ta? Aphuru. 2021 o. Kahai khe kasui tongnai BJP ni borok vote ma rwliya. Onekta kendro o BJP ni borok 200, 250, 300, 400 vote bai harai thangkha. Hingkha tinta karon wngkha. Hingkha a karon tabuk bwswk 2026 o tei o sujug tei kwrwi. Aro nini 5 bosorni karjokolap, 5 bosor nwng je jonosadharonno protishruti rwmani, police nanai, ADC 203 ta kaso barainai, tabuk VC election wngnai, tabuk ADC nirbachon wngnai hinwi tabuk je khatungnai tongmani. 26 tarikh result wngkha, kono wngya, Supreme Court ni bai kono result wngkha. Borok sajak Greater Tipraland abo bo wngya, Tiprasa Accord abo bo wngya, kono mungsa bo wngmani kwrwi. Aboni bagwi a sujug tei ma bo manya, tai bwskango Tipra Motha sorkar phabo phaiya. Karon bo tongo je 26 o tamni bagwi BJP phaini khomota, karon abono nwng sa sai khna rwkha. Ao sir, tasingo ang swngna naima khai kisa kebengmani o khoroksa borokni je girlfriend tei guri hinwi je nwng oro ullekh khaimani. Borok joto borokni no personal life to tongo sir. Personal life o ki bo bini hamjakma bwrwino twi guri mani abo ki oporad wngkha, bini ki oder kwrwi khna sir, tamo sanai abo khe? Abo chini MDC Bidyut Babu kaisa kok sao. A kokno ang belai khe muitu mano. तुम करे तो रासलीला, हम करे तो कारीगर लीला। Abo Tipra Motha tongnai rok hwnkhe abo bwsa bwtwi gwnang, bwrwi bwsa gwnang tongphano tei girlfriend twi. Tei mane norok khe ma tongya hwnma kok sukna? Ma tongya hwnmani kok ya. BJP ni borok khe tongyai bo abo khe bodnam wngo hai. BJP ni borok khe jesuk phano kaham tongdi, jesuk phano nini clean tongdi, poriskar tongdi, BJP ni borok le hamya. Jemon tini chini i rajyoni sunamdambo kaisa silpi. Khub rwchapnani kwrwng, khorang kwtwi bai rwchapnai Gautam Debbarma, uchu sikito ni borok. Bo TSP party khlaimani. TSP party khlaite khlaite bo tabuk direct bo BJP o hapkha. Bo je din hoite BJP o hapkha, a din hoite bo kono samung mungsa si tangmani kwrwi khe bo hamya wngwi thangkha. Kintu Tipra Motha tongkha hwnkhe o viral wngmani video tidio yang nokni je viral wngmani phone rok, abo jesuk je koso kusum Tipra Motha rok kholobwi tongo. Rang chamani, bibhinno jaga kelenkari, bibhinno jaga borokni tong sitra tonglaimani rok, bibhinno jaga hotel thang bulaimani rok, toklaimani rok, tin patti tas tonglai bulaimani, abo joto Tipra Motha tongkha abo sombab abo khlai mano. Mane koso kusum bo motomo, motomo, motomo. BJP o khe jesuk phano borok kaham phaidi. Chini borom gwnang singer phaimani Gautam Debbarma, bo BJP hapta matro se hamya comment hamya wngwi thangkha. BJP hapta matro se comment tola bo hai, hai, hai khe, hingke eto dini bo Tipra Motha tongphuru bono tamo saiya je bono. Nwng tani kholobwi tong sila. Ta BJP phaimale bo BJP ni banda romdrop si. Mane eto din onyo party tongphuru saya ta kebo. Saya. Hingke bo TSP party khlaimani, TSP sabni party, ang no swngnani sabni party TSP. TSP wngkha borom gwnang MLA Ambasani, chini Chittu Baba, Chittu Debbarmani. Chitto Babu ni party wngkha TSP. Je TSP party no bebohar khlai, je TSP party ni symbol bai 2021 o ei Tripura rajyo o ADC sorkar o phaikha. Aphuru to Motha kwrwi. Correct. O TSP party no si tabo nokni kari ri rohormano hwnkha hwnkhe, o TSP party no si borok siniya khe EM rok, MDC rok. O TSP party ni je nokphang jeni register, jeni mungwi register, bono si godro soklai rohormano hwnkha hwnkhe, o borok rok, o dol o tongnai borok rok busuk beman, busuk haram, busuk borokni chinta dhara, busuk chikon, tale nwng no uansugwi nai. Nwng no uansugwi nai di. TSP party bai se borok EM, MDC wngo, MDC EM wngo. ADC haphango phaio. Chitto Babu ni party no bebohar khai si. Thik. Tini Chitto Babu hamliya. Tini Chitto Babu no montri rwna phano jogyota mone khailiya. Tini Chitto Babu no ADC ni CM khlainani borok mone khlailiya, uchu sikito borok. Kaisa TCS officer bo. Exactly. Borok kaham borok hwnkhe bono aro jaga kwrwi. Tini Paritosh Mota hai borok, dophani bagwi kha sanai borok, borok thani jaga kwrwi. Gautam Debbarma hai borok thani jaga kwrwi. Paritosh hai nini Bapi Rupini hai borok kaham, borok thani jaga kwrwi. Jaga sabo, dophano thokok janai, MDC no phalnani hinwi twi phainai, je borok dophano lut khainai, je tatal samanai, je gunda khlai mannai, a borok borok thani jaga. MDC to khoroksa borok se sir, bahan bwthai gwnang. Bole bahai bai phaljak tongkha, abo bo bahai kha. Abono no saka ble. Ei Tripura rajyoni sikito ro sikito no kintu borok political chetona kwrwi. Onek somoy social media bo comment nugo. Emon pondit, emon gyani guni, nogo tongnani bini, bini jaga kwrwi. Niji nokno bini bo bera lamni kotom khaina manya. Aswk pondit buino khlai phwrwngmano, buino phwrwngmano ma. Atwi borok tongo. Atwi borok je nukmani mote ta. Abo borok khe srai srai khe chwngno sanai, abo borok social media o kwbangma borok tongo. Abono ईंट का जवाब पत्थर में. Ano jokhon borok ano khub hamya bebohar khlai ekta MDC no. Bahai khe kok sajak abo suk puito no Tripura rajyoni hasteni sikla rok siya. Ekta MDC bai jonoprotinidhi bahai khe bebohar khlainai. Borok abo puito no siya hwnkha khe, borok khe chwngno abul tabul hinmano chwng khe borokno abul tabul hinliya. Hinkhe Sa borok hinba nwng ta hindi ta hwnkhe. Ang to hinnani onek sojjo khlai naiman poribo. Chwng hinya, kintu tabukni dino jokhon kaisa action khlaikha, boni reaction jodi rwya khe, jawab rwya khe, bono tamo murkho se hinwi. Tabukni dino khe jawab rwna nango. Baksa khe obodrota se hinwi. Baksa khe obodro hino bono. Bujikha de, baksa khe obodro hino, baksa khe gyan kwrwi borok, bagwi uchit sikha mano hai hino baksa. Somorthon khainai bo tongo. Ekta post o jodi, ekta chwng jodi post khlaikha hwnkhe, ekta post jodi 40 jona hamya comment khlaikha hwnkhe, 150, 200 bono like rwo. Tar mane hamya hinnai ni se kaham somorthon kwbang. Bujikha de? Jara bai manosikota hamya bono sanai alochona khlainai, bo khlaino tongthung, bini bo hai kheno bini jibon katinai. Abo kha main kok. Ang sir tini to tei kaisa swngmung, tini 6 tarik o mas ni. Beton manya hinwi khwnamani abole bo bahai tini hara hapkha, tini 6 tarik o hara hapkha sir nong beton. Chini honorarium ba hapjak. Acha. Chini honorarium mobile o nong message phunuk mano. Acha, kai mobile o honorarium hapjak, naidi. Tripura hasteni Tiprasarokni mwthangnai montri wngkha Bikash Debbarma, borom gwnang Bikash Debbarma. Bikash Debbarma tamo sakha ba Tripura rajyoni Tiprasano hamya saya. Tripura rajyo sa, Tripura Acha, sir, abo rajyoni podino hap beton? Ang sano. Ang tini message mano. Oh, tini no hapkha? Tini da hapkha, miya da hapkha, message to je kono din phai mano. Oh. Ani kok wngkha Tripura rajyoni Tiprasa hamkrai montri, chini Bikash Debbarma, borom gwnang Bikash Debbarma. Bo to Tiprasani kaham nai bo. Bini jani kono Motha, IPFT, CPM hai chita kwrwi. Bo niropekho bhabe samung tang, kintu bono si i Tripura rajyoni Tiprasarok jebhabe bono hamya sao. Sobcheye besi abo, mane, sobcheye besi uansukjaknai bishoy abo. Tamni bo saka, chwng gonotantrik poddhoti chwngbo party khainai, gonotantrik poddhoti norok Motha bo khlai. Kintu norokni Motha le tamni bagwi buino nogo thangwi nai attack khlai, tani butok khlai, buino tani domki rw, tani buino domki somki rw. Obo se bini kok. Nwng gonotantrik poddhoti borokno bujogwi nwng ja phaimani khlai. Chwng BJP ni borok kuno jaga tang bui kha, togwi kha, abo de proman kwrwi bwle. Khe nwng le tamni bagwi hai khaina nang ba? Nwng le tamni bagwi buino domki somki rwna nang? Bujikha de? Khe obono sajakmani si, bo obono saka je, Norok jodi kebo BJP ni upore jodi attack khlai khe norokno bo chwng yakaida. Norokno chwng yakaida. Chwngno bo baidhota khlai di norok bai bulai toklai khlainani bagwi. Nwng abo si bo sao. Ang tei kaisa kok wngkha. Sara Tripura rajyoni borok chini Maharaj ni poribar. Maharaj Pradyot Kishore ni poribar. Ang jeno bastob kok sakha khe ang bini biruddhe sao hai kok ya. Norok wansugwi nainai ba chini Maharaj ni poribar. Maharaj wngkha Tipra Motha ni Supremo. Maharaj ni bibi chini Pragya, Maharani Pragya, tai Maharani Bibhu Kumari Devi. Maharani Priti Singh Devi. Borok mangnwi wngkha Congress ni member hinwi ang sai mano. Hwnkhe Maharani Priti Devi Singh wngkha chini BJP. Hwnkhe bini poribar kaisa koita party wngkha? Koita party wngkha? Tinta. Tinta party. Hwnkhe Maharaj ni poribar kaisa tinta party hwnkhe buino hwnkhe tamo sa? Thansa. Buino khe thansa wngdi hinwi sao, bini poribar khe tinta party khlai. Tamani bini poribar khe thansa kwrwi hwnba kani mote. Abono ta second thansa to bo si songna nang. Buino tamni thansa kok sama. Na, bo se songsa wngkha tei hala nangliya bole. Abono saka bole, buino si thansa wngwi jagwi, boro si thansa kwrwi kota kwrwi. Ga abono norok wansugwi naidi Tripura rajyoni borok rok. Politically bomo bulai toklai wngya kheno chao. ADC o chini sorkar, chini sorkar kebo ma kaphikya. Tipra Motha rok sao. Hingke ADC development tamo khlaiya ba? Hajar hajar rang hoya po. Hajar hajar koti taka rang romani le tamo development khaiya? Proman kwrwi hinla. Abo de, ang kaisa kok sai khana rw. Agi CPM rok sao tamo? Kendro dena, kendro dena, kendro dena. Tamo Tipra Motha tamo sa? Rajyo dena, rajyo dena hinwi sao. Aboni bagwi haste ni jotto Tiprasa ang sana naio. Je borok runai bini logi si tong de, je borok sannai bini logi ta tong de. BJP le sanya wi si ruo. BJP sanya wi si ruo, abo proman tongo. BJP le sanya wi si smoke house khlainani rang rohoi tongkha. 19 koti rang rohormani. Kaisa sara Tripura je smoke house khlainani samung pura kwrwi. BJP le jebo 28 koti sana aro 30 koti rwi tongkho. BJP le sanya wi joto kisu rwi tongkho. Nok bo rwi tongkha, twi bo rwi tongkha, sanya wi mairok mangrok charwi tongkha. Kuno misil bo kwrwi, meeting bo kwrwi, chanda bo rwnani khoksa bo nangya. Noita national highway khlai tongkha. Rajyo o dental college khlai tongkha. Chini Manik Saha, Mukhyamantri Manik Saha ni dental college tei suru khlainai. Tripura rajyo no joto kisu Tiprasa ni bumung khlai tongkha. BJP le sannani bo nangya, BJP vote bo rwna nangya, tarpore BJP le rwnai dol se. Abo sao BJP hamya. Bro sao BJP hamya ni sao, Motha rok. Hingke chwng sao BJP hamya khe norok tani BJP bai sorkar o tong, ongkhorwi thangdi. Hingke bo thangya. Bu jontrona tong sai de man. Hingke norok tak tikle hoya kha, ati hingke. Chwng to sak thangwi bai di. Rukhlai jak se, rukhlai jak se. Thangya khe chwng tei tamo khe chwng Delhi bai se chwng tongo. Hingke Delhi o thangwi manya khe rang hoya khe Delhi thang salai di ta. Norok ADC o rang manya khe norok Delhi o thang salai di ta. Delhi sorkar bai se norok jut tongmo khe Delhi thang salai di, iro rajyo ni BJP no tang saba, BJP rajyo sorkar tang. Tei kaisa khe norok ni bwkhak tei kok kao sa, norok rang sa maya khe borok rang bwkha se enjoy khai, ma kao khe nwng, norok bo bai khe sa. Abo to saka bole. ADC o tini jodi BJP rang hoya hwnkhe. ADC ni MDC, EM neta rok ni lifestyle bai khe aswk change wngkha ba. Lifestyle bai khe aswk change wngkha ba, ano sanani ba. ADC o jodi rajyo sorkar jodi rang no rohorya khe lifestyle bai khe change wngkha, borokno satung. Boroni gari bai MDC ni bwsarok Thar gari bai. Borok rang bai. Boroni rang bai. Thar gari kaisa nang su. Bini MDC 5 bosor ni beton 30 lakh se. Thar gari kaisa dam si 35 lakh, 40 lakh, bo boroni rang. Ani proshno. Boroni rang bai MDC rok nok kwtal kwtal tang. Boroni rang bai MDC rok iPhone bebohar khlai. Boroni rang bai aswk dami dami poshak bebohar khlai. Boroni rang bai MDC rok Shillong guri, Delhi guri, Kolkata guri, Switzerland guri. Norok aswk sitwtwi tangwi inquiry khlai ya khe sir abo. Inquiry. Jehetu nwng khomota tongo tabuk. Inquiry cholinai. Inquiry 100 bar cholinai. Somoini opekha, nai bo tongo, report phai bo tongo. Chini mananiya CM, borom gwnang CM Doctor Professor Doctor Manik Saha prai sobao sajak, joto toitho chini aro sokpaikha, chwng sanani somoi chwng sanai. Tobe durniti je wngkha ADC o, simahin durniti, lagamhin durniti, osuk durniti je wngkha hwnkhe, aswk durniti tongwi bini ta phano dophani borok bujiya, ta phano i hani borok bujiya hwnkhe. Tei kichu khlai di kwrwi. Dopha agami 50 bosor pisone khlaini jodi Tipra Motha sorkar tongkha hwnkhe ADC o. Okay, sir, abo to Tipra Mothani bwkhaktwi, bwkhak phasing nwng kok silchakha. Tabuk Tiprasarokno norok logi no twinani sara bosor muchungo hwnkhe nokni bwkhaktwi khe Tipraland rinani norok khe muchungya da? Tabuk tei kaisa inner line permit phano hindi ba direct funding phano hindi, oborokno twi rikha hwnkhe Tiprasarok bo haino se nok logi tongmano lasa, norok khe tangwi kendro bo norok tongo, oro bo norok tongo, norok tangwi abono khaiya sir? Chwng to 2021 o BJP sajak. Chini wngwi phaidi, chini wngwi phaidi, chini wngwi phaidi kok to tamo. BJP ADC o phaikha hwnkhe aphuru le 125 tomo songbidhano songsodhon khlainai, 42 ta doptor rwnai, direct funding rwnai hinwi chwng aswk sara Tripura o chirik chirigwi prochar khlaimani. Tokon BJP ni kokno bisas khaiyawi Tipra Motha sorkarno vote rwi Tipra Motha no se hapang twlang bai sina. Greater Tipraland se hamjak bai sina. Tamo khomota phaima borok le Greater Tipraland kwmai thangwi borok BJP ni dabi no sanjai tongkha bo borok. Tipra ni borok se hamjak ya borok tani rwnai kha. Chwng BJP phaikle se bini rwnai. Tabuk guarantee ri joto norok. Tripura o tabuk ADC o norok phaikhe abo mansinai guarantee ri phunuk di sir. Khnadi. Chwng phaikhe chwng guarantee 125 tomo songbidhan songsodhon bagwi bill pass wngjak Bidhan Sabha o. BJP jodi phaikha khe ADC o waisa jodi BJP khomota phainai. Jodi rwya khe norok tei BJP no vote ta rwdi agami ADC nirbachon o. Ontoto pokhe BJP no waisa to sorkar naina nango. BJP no waisa ADC hapango nainani bagwi. BJP waisa ADC hapango nainai. Jodi bo bini samani bo jodi puron khaiya khe, protishruti puron khaiya khe, nwng tei waisa phuru 2031 o nwng tei vote ta rwdi ta. Amro kok pher thang phuru. Tamo, nwng vote ta rwdi. 5 bosor o nwng jodi BJP protishruti puron khaiya khe vote ta rwdi ta. Ani bwkha porichoi kintu waisa to nwng BJP no khomota ma tonai. ADC o ma aswk rwnai. Borok BJP ni dabi aphuru bo hamya hinwi sao, takle bahai khe BJP ni dabi kaham. 142 ta doptor no kaham, 125 tomo songbidhan kaham hinwi tabo sasai tongbo. Takle bahai khe sasai tongba. Ar ei rajyo o kisu kisu blogger rok, kisu kisu YouTube channel rok, sotkora 100 jonni bisingo 10 jon phano kintu abul tabul news prochar khai. Obo hai khlaimani chaya. Views ni bagwi jeno mano bono news khlai kha khe dophani bagwi khoti. Ani nukjagwi tongo. Karon tabuk protekta borok ni yago mobile and set mobile tongo. Je mobile no bebohar khlai chini borok ta kamai khlai tongo. Social media ni madhyome Facebook ni rang kamai theke blogger theke suru khlainai, short film theke khlainai, news channel blogger phan khlai tongdi, YouTube channel bai phan tongdi, news phan khlai tongdi. A mobile Narendra Modi 2014 salo kendro khomota phai si sara Bharat borso internet ni bebostha khlaimani pore si tini o mobile available tongo. Kokno buchina di kintu. Hingkha khe o Narendra Modi jodi Pradhan Mantri wngya hingkha khe sara Bharat borso internet bebostha aswk hamglak kamo. Hamya khe tini o mobile bo nini yago tonglak ma, ani yago tonglak kamo. Tabo o mobile ni dara te onek boro onek subida wngkha. O mobile Modi phai rwmani si, Narendra Modi BJP sorkar phai rwmani si, o mobile ni dara te kamai khlai chai si, a mobile bai si Narendra Modi no hamya sao, a mobile bai si BJP no hamya sao. Hingkhe a borok no tei tamo sanai ba? Tamo sana tong sa? Tamo sajagwi tong sa tong? Borok no lukurok no bujinai, abo lukurok no sai mani borok no tamo sanai. Jehetu tabuk social media ni kok nwng oro khurjaka sir. Hwnkhe sei hisabwi naikha hwnkhe tabuk social media jara chalok tongnai, YouTube channel chalok tongnai, bibhinno page chalok tongnai, Facebook page. Borok kwbangma tamni somosyani sommukhin wngo, o samung khaya thangmani. Hwnkhe nwng bo khoroksa idea gwnang o social media ni sombonde, hwnkhe bongni bwkhak tei rok le nokni uansukmung tamo tong, bongni bwkhak phasing le bwtwi hai sep sap rwna muchungo, amtwi hai bwtwi khai khe chwng bwtwi khai rwna muchung tongo, amtwi hai kunu ekta nokni uansukjak rok tong sir? Actually, a proshno ni uttor rwna khub kothin. Abo ekmatro sorkar chinta dharna khlai khe better. Tamni hwnba tabuk representative ba. Na, chini dol wngkha biswoni kotor dol, Bharatborsoni jotoni se kwplai party, kotor party, 21 ta rajyo prai dokhol khlai tongo. Tarpore bo chini party ni joto siddhanto chini upor wngya. Joto siddhanto ni baire chwng kok sai manya. Onek proshno ni uttor tongo, jena abo high level ni rok buphuru sao. Tobo nwng as a byaktigoto ang kaisa sao. Karon mobile ni madhyome to borok bibhinno bhabe rang kamai khlai no tongkha. Kamai khlai no tongkha. Tabuk ang 2 bosor, 3 bosor, 4 bosor, 5 bosor mobile chalokmani yagulo je borok chaloknai rok bono ang sana thango. Je asole o je emotional blackmail hinya diba, mokolni muktwi khiklainai, bwkha bai ya, mokolni muktwi simi khiklai phano kabo phunukjak kha khe borokni bwkha geli. Bo o jaga omo hai news rokno besibak prochar khlai lai kha khe ba dophani khoti wngo ta. Buji kha de? O je kap tongnai le emotional simi mane blackmail khai tongmani bahai no saiman basa. Nai. Proman kha nangwi kap tongma. Proman to tongo. Proman mano ang no to tei sai ni bai proman. No ekna kok no repeat khai khe to proman to nugwi tongkha dophano bai. Dophano bai khe thokok abo nugwi tongkha. Abo siwi tongo jara je mobile chaloknai rok, je borokni prochar khai tongnai rok, je dok thokjakmani prochar, abo borok siwi no tongwi tongo. Chwng thokjagwi tongo. Tarpore bo tei kisa naisingwi tongo, bwskango MDC de manno, MLA de manno, phai kha khe sub zonal chairman de manno, zonal chairman de manno. Kok buji kha de? Aboni bagwi naisalai tongo. Naisai tongdi ADC nirbachon bwskango Tripura rajyo o, Tipra Motha o Mahabharat juddo suru wngnai ticket ni bagwi. Abong o somoyo sai manano bo bekti prokrito dophani bagwi lorai khlai, bo bekti nijini sarthoni bagwi, ticket ni bagwi kotor chana bagwi lorai khlai proman wngnai. Karon abo proman nukha. Ek somoyo Noresh Jamatia ni bag twinai. Chini borom gwnang montri, CPM ni montri tongo Noresh Dani bag twinai. A borok bo ta nijino niji candidate niji dophani neta hinwi khaka o. Ek somoyo BJP khlaikha, IPFT khlaikha, IPFT khlaikha, BJP khlaikha. Erpore tabuk Motha o thangwi nijino niji candidate hinwi uansugwi tongkha. O, niji se saklai tongkha, bono candidate hinwi. Ano vote rwdi, ano candidate hinwi saklai tongkha. Proman to tongam tini. Sob public rok sai tongkha, nai tongkha. Erpore Maharaj ni se bo kotor. Bahai khe? Bo candidate diba sini packet ko bo party ni se kotor. Sak sak, sak sak ri packet ta. Ek somoy Noresh Jamatia ni bag twinai, buji kha de? West Indies ni captain ni bru ekdom bosong sana nangya bono. Gap tei saliya, sadi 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 gap bisi sadi o toroi thango bo. Buji kha de? Khnai to chajagwi tongkha na bo. Amtwi tei sana nangya. Acha, sir, khe tabuk mo je politically ideology norok pherlaimung tong phano, kaisa tei kaisa no mo hai khe tamnai bengo khlai laimani. Amo norok tabuk tamnai lukuno lama phunuknai se norok tabuk luku bai chongjak. Khe nokni bwkhak tei omo hai kok rok. Obo to somajno kaisa hamya message rwma hai kwlaijago sir, ang bektigoto. Khe norok omo hai khlai laimani norok khe tamo uansuk sir? Bui jesa phano khai tongthung. Abo hai actually, obo hai abo belai no selengma sini kok. Abo kubui. Abo kubui ni abo kintu chaya. Tobe bumung kwrwini personal attack khlaijak kha hwnkhe nwng bo wngnai. Ang bo isu kok sakha khe bumung tak phano thwida. Khukur kha. Ekjon bumung khudi khuruk sa. To nwng je ingit dima to bui srai srai. Ingit to alada bepar. Norok sangbadik si bono sam. Ingit sam ang bo sakha. Ang bo kok si sam nono chehra bo swnamwi rwkha. Nwng yaphan tei onno no. Ang riya bwsa. Nwng yaphan bui rwkha. Hai diba? Norok si bono chibuk chibuk swnamo. Norok si bono nigro bo swnamo. Ang bo swnamya na. Ang to sa sao. Hwnkhe ang je saka bo hinwi nwng thepai, ang bo saya na. Ang bo personal khe saya. Nwng to bwtwi phunai saya ba kok. Personal attack borok sakang khlai. Bumung kwrwi chwng sanani, bumung kwrwi mitha arop khlainani. Ekta borokno bahai khe somajo chikon khlaiman, abo se borokni uddesho lo. Kono jatini bagwi biya, dophani bagwi biya. Borok tini aswk khe sawi nai, image no down khlainai borok haino hai khe bo borokni adhipotto no bojainani bagwi. Borok buini image no down khlainani nai borok chesta khlaio. Borok personal jokhon attack khlaina khe chwng kaisa kuisule chwngbo ma khainai. Karon bo kaisa, mane kaisa borom gwnang borok, sorman gwnang borok twtwi. Borok se dophai uansuk li yang khe ba, chwngbo to borok 10 ta kok sakhe chwng ekta kok phano chwng ma sanai. He diba? Karon borokni dojjo sima jokhon sari thang khe, kharte, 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 kharjaknai tei lama kwrwi uklungo jodi bwskango dewal se pin nangwi thang khe, o borok tokon dojjo shokti hari bo ma sanai ni bo. Ar kintu omo hai salaimani, abo hai bondo wngkha khe no besi baksa. Tamni hwnba borok boktwita ri tongkha, Bikash Debbarma hai, Bikash Debbarma hai khlainai, Bikash Debbarma, borokni Tipra Mothani warisa borok bondo khlai tongo. Social media ko hamya comment khlainani borok bondo khlai tongo. Social media personal attack khainani borok bondo khai tongo. Social media AI bebohar khlainai kaisa no bibhinno bhabe hamya khlai, bisiti bhabe khlai bondo khai tongo. Borokni Tipra Mothani karjokorta rok abo rwmani bondo khai tongo. Chini BJP ni kuno kormi hai khe AI bebohar khlainai kuno Tipra Mothani kormi rokno hamya khe rwmani nukha? Nukya, taksuk jora nukya. Nugwi tongkha ano sadi. Kintu Tipra Mothani khai tangkhe no, ancholik dol khai tangkhe no, tini obo hai khlai. Ek somoi saka, jatini party, jatini party, puila jati, jati no rwchapdi. Tabukhe o Tipra Motha dol buruni aswk wansa kwbangma, thuruksa kwbangma bokti dabi tongbai ta sale. Thuruksa bukto bo jati wngkha ba, Tiprasa jati wngkha ba, ang nono sungna nai. A proshno ni jawab to tongo, Tiprasa no sikla, sikla Tiprasa no social media chakmani thani. Bro proshno khlai niya de. 2023 o 42 ta kendro prarthi rwphuru buruni wansa phai prarthi rwkha. Tipra Motha ba jatini party singkhe buruni aro wansa tamo bagwi Bidhan Sabha candidate. Soi soi Tiprasa party singkhe ba. Ribai party khe. O proshno ni jawab to tongo, bihai rok thane, o lachiya rok thane, o gada rok thane, o bai, o jawab, proshno ni jawab to tongo. Bro si nijeno nije educated pondit, sikhito babio. Obo bo opodartho omurkho rok si bwla obo ba. Jara wansa babi kok sanai. Buruni aswk ba 20 jona candidate wansa, tabuk tebo thuruksa wansa, tabuk khe vote bank politics khlai jil borok. Borok bo CPM thai copy khlaimani. CPM thai joto copy khlaimani ang sai diba. CPM no, CPM joto se copy khlaimani. Slogan bikan CPM theke copy khlaimani. Bobo hai bo? Slogan nung niya diba? Lorai, lorai, lorai chai, lorai kore bachte chai. Eba abo lathi hiya bole tabo. Hai, chobon dai ke choba choli nai, choli ke choba choli nai, choli khe atam se. Bo tam se. Lorai, lorai chai, choba choli. Manthai bagwi choba khainai ta. Koi dai CPM slogan, CPM copy khlaimani ta. Joto CPM si abo. Joto CPM tei copy khlaima je chanda khlaimani hoite. O chubachu rwdi mani abo chanda rwdi samai ya diba. Chini politics rok bar bar samani khlai diya no. Chubachu rwdi mani chanda rwdi. Lorai lorai chai kha hai khe choba cholinai choli abo tei ekui no bwlwi. Lorai khai thangna nangnai. Chini manthai ma rwnai hai khe choba cholinai. Lorai lorai chai abo CPM copy khlaimani ya diba. Abo bo wansugwi ni no kubui jaga. Abo khe sir tei kaisa, tabuk kok sana sata bono, nwng thani saka o bahai khlai laimani chaya. Khe tini nwng chini Horjlai TV ni bwkhak tei chini lukurokno sai rwsidi. Tini bui jeswk phano personal attack khaisi to, tini hoi ta tei kebono khailai hinwi sir. Bui chikon kha ang chikon ya. Naidi. Chwng bwkha kotor chwng sai mano. Personal attack bo le khlai tongkha hwnkhe. Bo ang hagwi khis khitar, khis khitar, khis ang thwinani se bari hwnkha ang bai khe oro. Ang le bahai khe dulsa ban khitiya tongnai. Oh, abo khe waisa waisa khai rw ma kok kha. Ma khainai. Borok su, rokter mangso, gora su borok. Buji khe? Personal attack khainai borok no swkang bondo khai di se. Borok jesuk je personal attack khainai chwng khainai. Borok bo borok chwng personal attack khaiman, chwng bo borok chwng personal attack khaiman. Borok kaisa sonmani borok no. Borok ni EM MDC no sadi. Sadharon borok to khai tong. Sadharon borok khai tong personal borok sato hamya sarai no. Bini right tong bo bini obo rwnani. Opinion bo rwnani. Kintu nwng EM, MDC, MLA personal attack khai mankha khe, high level neta politics khai mankha khe, chwng tamni khai manya wngnai ba? Chwng tamni khai manya wngnai? Bo se bumung khur khurwi sai mankhe. Bo to sangbadino bini attack khai kana bwle chini koyekjon sangbadino bo to attack se khai mano kha. Nukha chwng sangbadino bini attack khai mano. Ao, sir, tei kaisa swngmung bwkhak thalai sinai hwnkhe. Tabuk nini je constituency o nwng khoroksa luku bai chongjak wngwi nongkhormani yagulo tini bisiba katwi katwi jora nwng lukurokno tamo tamo upohar hisabe rikha ah jaga? 5 bosoro naidi, 5 bosor ang nono prothom no saka, 5 bosoro chwng birodhi. Tarpore bo 5 bosor ang rajyo sorkarni sohojogita nai je gude manwi rwkha, abo grass level o thangwi sungkha khe no better wngnai. Ang oro no tabuk sawi nai, proman to phunugwi manglak. Aboni bagwi ani social media kaisa page tongo, o page o ani duita no page tongo, kaisa wngkha Poddo Tripura, tei kaisa wngkha MDC Poddo Tripura. Tei ani mungwi onek page bui chalogwi tongo. Nono hamjaknai phano chalokha. Chalogwi tongo. Bibhinno bumung rwi chalogwi tongo. Tobe ani page no follow khlaikha khe ang 5 bosor tamo tamo samung tangkha. Abo norok nuknai. Emane nwngkhe nijini kham nijino tangya hima kok ta. Abo borok no nuknai, somoi phaikhe jotono sai mannai. I 5 bosoro jesu je ang 5 bosor joto borok somosya somadhan khai kok kok saya. Abo maya. Kuno sorkar bo maya, kuno rajnitik dol bo maya. Ani social media page follow khai rikha khe nuknai tamo samung tang, abo norok jotono sai mannai. Paithago lukurokno kok kwchar sidi sir, tabuk chongmari bo gana kha, haino hai nwng tamoni lukurokno logi sannai? Joto hasteni hapangni ani Tiprasa wansa joto jekunu dhormoni borok phano wngthun, jotono ani kaisa ang yak jur khlai sanai je ekbar BJP no ADC hapango achuk rwdi, agami 5 bosor ADC o norok naidi, agami 5 bosor BJP jodi ADC norokni bagwi jodi samung tangya hwnkhe, teibo to ADC nirbachon phainai. A nirbachon no 2031 norok ADC kebono vote ta rw, BJP no vote ta rw. Kintu 2026 o, 2026 jodi BJP jodi ADC o phaimaya hwnkhe, agami 50 bosor ADC ni borok rok pisone kwlainai. Aboni bagwi waisa BJP no nainani le tamo bul tongba? Chwng norok Tipra Motha no naikha, CPM no naikha, IPFT no naikha, TUJS no naikha. Tai waisa jodi BJP no naimani le tamo bul tong, tamo oporad tong? Amo waisa BJP no norok vote rwui nai, kwplai vote bai, kwbang seat bai, i Tripura rajyo haste ni ADC o je chongmari o pai rwdi, BJP ani biswas norokni bagwi samung tangnai. Tabuk BJP tabukbo samung tangwi tongo. Tabukbo borokno nok rwo, twi rwo, onek kisu rubber bagan tei suklai, rubber 125 din ni samung tei suru khlainai, krisok bata tei sasthyo bima card tei suru khlai, mairok manana tei suru khlainai, rasta ghat, twi, school ni college ni bebostha tei suru khlai, national highway tei suru khlai, onek kisu tabuk BJP rwo. Abo ADC bo kaham khe o samung no implementing khainani bagwi, mane chaloknani bagwi, ADC no development khainani bagwi, haste ni joto lukurokno, jara no hamjak tongnai borokno koyo, jara no naisle tongnai borokno bo ang kaisa yak jor khlai khe samung kobongmung norok waisa BJP no vote rwnai ADC chongmari o kwplai khlai. Hwnkhe rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok aswk jora kolokma nugwi no mankha chini borom gwnang sir tamo tamo kok saka belai no khula khuli tei sorasori tini bono chwng swnglaikha ekdom tamhinai khula mon bai no tei obo haino chwng lukurokni bwskango ba nokni bwskango salbrum brumno chaitogwi tongo kwbangma leader rokni, dal bidal leader rokni je uansukmung tei kok samung rokno phunuknani bagwi. Tei tini bo haino, abo haino chini borom gwnang sir MDC Poddo Lochon Tripura sir ni thani o chwng rwktharwi phailaimani o mangpili rokno tubunani bagwi no. Tei mo hai kheno chwng bwskangni jorao bo tei kubuni leader rokni mangpili no bo nokni bwskango twi phaiyanw, hwnkhe tabukni bagwi aswkno nai tongdi Horjlai TV. Norok jotono hambai tei sir no bo belai belai hambai sir chwngno jora rimani bagwi.